Pisalema ya 21. Mufumi wa tiko u tsakisiwa hi matimba ya wena, we hosi. U tsake ngopfu hikuva u n'wi pfunile ku hlula valala va yena. Leswi a swi navela u n'wi nyikile. A wu n'wi tsonanga leswi a swi kombeleke. U tile eka yena, u n'wi katekisile swinene, u n'wi tlhandlekile xidlodlo xa suku wo tenga enhlokweni. U komberile vutomi eka wena, kutani u n'wi nyikile. U n'wi andzisele ni masiku ya ku hanya. Ku dzuneka ka yena i kukulu hikuva u n'wi pfunile. U n'wi nyikile ndzhuti ni ku chaviseka. Hi wena u endleke leswaku a teka minkarhi hinkwayo a tshama a tsakile emahlweni ka wena. Mufumi wa tiko u tshemba hosi xikwembu xa le henhla. A nga ka a nga khuguriwi a wa, hikuva xa n'wi sirhelela hi rirhandzu ra xona lero tshembeka. U ta hlula valala va yena hinkwavo, ni lava va n'wi vengaka u ta va hangalasa. Loko u humelela hu mufumi, u ta fana ni malangavi ya ndzilo. Hosi Xikwembu a xi herise valala va wena, xi va hisa hi ndzilo wa vukarhi bya xona. Vana ni vatukulu va vona u ta va herisa laha misaveni, a ku nga poni ni un'we wa vona. Vanhu va nga hlengeletana endhawini yin'we va boha makungu ya ku lwa na wena, kambe va nga ka va nga humeleli, hikuva wena u ta va hlongorisa, u va copa tinhloko hi miseve. We hosi, komba matimba ya wena, leswaku hi ta yimbelela hi tlangela vunene bya wena.